terā fifi o te oraraʻa, e te iti te taʻata e ʻāfaʻi mai te mau tauihaʻa, te rahiraʻa te tā mātou i teie nei, te pōpaʻa, te tinitō, tē vai atoʻa ra hoʻi tō tāua mau taʻata. E ʻere rā mai te huru mātāmua i orahia mai, ā. Terā mai, mahina i te matahiti maʻiri i teie mahana nei, te 46raʻa o te Noera nō te taʻatoʻaraʻa ʻua tupu i roto i te ʻāua o te fare ʻoire nō Punaʻauia, faʻanahohia e te Rotary Club Papeʻete Tahiti, mau manihini i teie matahiti nei te mau tamariʻi ia nō teie nei tuhaʻa taiʻarapu mā. ʻUa here mā, te ea, te autaeaʻeraʻa o tā tātou e hiʻo mai i teie nei pō, teie faʻanahoraʻa Téléthon 2024, hoʻoraʻa i te piriaro, te faufaʻa atoʻa e roaʻa mai, te parau hoʻi o te māʻimiraʻa, te maʻi tupuna e te maʻi varavara, huihui atoʻa hoʻi rā i te faufaʻa, tā tātou manihini e fāriʻi roa mai i teie nei pō, Ernest Marchal Tiʻa teie e haʻapaʻo nei Téléthon Pōrīnetia, tā tātou ia e fāriʻi mai, roto maʻa te miti. Mai ʻō nei haere atoʻa tātou i ʻArue, tuhaʻa o te faufaʻa tumu, hiʻo mai tātou i te fārereiraʻa nā te feiā tatau nō te fenua, tō te ara, maha mahana te maoro o teie nei mau tataʻuraʻa faʻanahohia, ʻAina Tatau e ʻo Tahiti Inc. Nā poro i haʻafāriʻi mai te tāpaʻo nō te aroha i te fārereiraʻa i teie pō mahana māʻa nei, ʻiritiraʻa i tā tātou nei veʻa, teie ʻati poromu tei tupu i nā pō nei, i te haʻapauraʻa o teie nei poromu haere atu ai i ʻŌtūmaoro te auraʻa i roto i te ʻoire nō Punaʻauia, piti nā vahine ʻo tei faʻaruʻe mai, ūhia i te hōʻē pereʻoʻo, ʻua tonohia te mau rāveʻa atoʻa nō te faʻaoraraʻa, ʻaita rā i ora mai, i teie pāpeʻepeʻe nei, ʻua haere roa atu tō ʻoutou nei tāvini e uiui i te manaʻo o te nūnaʻa e pārahi ra i teie nei tuhaʻa, tā tātou ia e hiʻo mai. Mea nā ʻō mai rāua Carrefour, rātou, e toru rātou, e toru. Hōʻē rā e tī, hōʻē traverser ra, horo rā e tī i muri. Horo rā i muri. Tae i ū mai ana pō terā e piti. Tā hōʻē rōpū e mea panneau plastique. E nā reira mai rātou tā rā. E i ū e, mea pē poro e ara, mea pē rātou. E te ere o nei, te ere te parau māmā nei. Mea pē, mea pē, mea pē i ʻō. Nā mua atu, te vera e ʻati nō, e mea tāpū mai scooter ana ʻō. Āla. Tāpū mai i ū atu ʻohore pē aha atu e raro. ʻEre a te hira. E te poro faʻaitoito. E ia tātou hara vahau nā ʻō. Te vera passerelle. A tau mau paʻi e nā niʻa passerelle. Ā? E terā, te vera hoa tātou nā ʻō mai hoa haere. Mea ʻite ʻoe nei haʻavā ia rāua, ā? E pā rāua hoa, e tī ʻōna ʻō rāua haere mai te pae uta nei. I ū atu rāua pereʻoʻo ra. Nā rāua noa ia. E nei pā, e nei mea ʻōpua ia. Nei. ʻAuē pāruru i terā, tuʻu i terā patu. Ā, uru mau maori ia. Nā terā, te haʻamata vahau ra. Te haʻamata vahau ra. Te mea, ʻua ʻite tātou i piri nei tō pea matahiti, e faʻahaʻapaʻo maitaʻi. E hoʻi te fenua ke taʻata. Teie rā, nā ʻoe paʻi ara tū mata, ā? Ia paʻi ʻoe haere matapō noa. Terā mai hoʻi mā, te mau ʻōpū fētiʻi tei topa i roto i teie nei ʻati fāriʻi mai, tō mātou tāpaʻo aroha. Faʻaea noa tātou i roto i te ʻoire nō Punaʻauia, haere mai ra tātou i te ʻāua o te fare ʻoire, ʻua faʻanaho te Rotary Club Papeʻete Tahiti, tāna hoʻi ia Noera nō te taʻatoʻaraʻa, ʻaore rā, Noera nō te autaeaʻeraʻa, haʻamauhia i René Malmezac. Mahana, faʻataʻahia nō te faʻaʻoaʻoaraʻa hoʻi tā tātou mau tamariʻi o te fenua nei, mahana atoʻa ra nō te huihuiraʻa i te mau haʻuti, e te reira, tautururaʻa hoʻi i te mau ʻutuāfare ravaʻi ʻore, terā mai ia te mau tātararaʻa. Également présent, bienvenue à Veirao. 46 matahiti te Noera nō te taʻatoʻaraʻa o te mau tamariʻi, i roto i te ʻāua o te fare ʻoire nei, ʻua rau te mau faʻanahoraʻa faʻanahohia nō te mau tamariʻi mai te pae o te matahiti, e tae atu i te uʻi ʻāpī. Ben, cette année, il y a eu beaucoup de manèges qu'avant. Ben, j'ai vu les couronnes, les activités dessin. Voilà, hein, mais c'est top, ouais. On reste à la maison. Mau tamariʻi nō te mau aroā nō Tahiti, māʻitihia e te pūtō tiare, te ʻoire e te mau tāʻatiraʻa, e nō te tūʻatiraʻa ia rātou teie mau tāʻatiraʻa, te pū RSMA, mā te ʻore e haʻamoʻehia te mau fatu pāpio. Surtout ā teie vāhi tō mātou hāmani hei, mea ʻanaʻanatae roa te tamariʻi. Terā rā tamariʻi, mea huʻa roa paʻi rātou. Teie nei rā te ʻāfaraʻa o te hei e fiu paʻi, ā. Nō te mea mea ʻohipa rahi atoʻa e hāmani nei te hei, ā. Fānaʻo noa ai te mau tamariʻi i te mau faʻanahoraʻa tāmoni ʻore a te Rotary Club. ʻĀreʻa ʻo Hubert e tōna mau hoa rave ʻohipa, Tē tīaʻi noa ra ia i te hōroʻa a te taʻata, piti pereʻoʻo i faʻanahohia. Taʻa ʻē roa te huru nō te nuʻuraʻa paha te tau, e te fifi o te oraraʻa, te ʻohipa e tū. E hani te hora, ʻua ʻī te camion e hora 10, ʻua tari i admission, huri pauroa atu, te mahana, e tīaʻi ʻoe, ʻia ʻī te camion, e te taʻata e. Tāʻu hiʻoraʻa e tōna e ʻī, e hope te mahana, nāʻu terā hiʻoraʻa. Toru atoʻahia te Rotary Club, ʻua ʻāmui atoʻa mai te tāʻatiraʻa Ārai i te Maʻi Pōria e te ʻōmaha Tiota. Mea nanea te maʻi atoʻa, e te taʻata haʻapaʻo atoʻa. E puis comme te mau mahana e haere tātou te fakatātā te hope te matahiti, ʻo niʻa roa te mea tāmāʻaraʻa. Teie mau haʻuti e tītiʻahia i muri mai, nō te faʻaʻoaʻoaraʻa ia i te mau tamariʻi o te fenua nei. Mai, hou tātou ʻa fāriʻi mai i tā tātou manihini nō teie nei pō mai te hopeʻa hepetoma i maʻiri tātou, i roto i nā fare toa e pae o te fenua nei te hoʻohia ra teie mau piriaro, ʻua tupu ā teie hopeʻa hepetoma nei, tae atu ananahi tāpati mahana mātāmua nō teie nei ʻāvaʻe Tītema, 200 taʻata maʻihia i tō tātou nei fenua i teie hoʻi maʻi tupu nā ʻō ra, nā ʻō tātou i te parau e maʻi varavara. Tē vai atoʻa ra te tahi nūmera niuniu, faʻataʻahia e rātou nō te huihuiraʻa ia i te faufaʻa mai roto mai iā ʻoutou. ʻUa hope ra teie nei faʻanahoraʻa i te taperaʻa mahana nei, te 44, 36, 37. Tē vai ra rā te faʻanahoraʻa maoti te mau rāveʻa natirara nō teie tau, te faufaʻa e tauhia ra i teie nei tāʻatiraʻa Téléthon Pōrīnetia, 3 mirioni i teie matahiti haerehia atu nei tātou e mai te peu e hau atu i te reira, te ʻoaʻoa ia mai roto mai iā rātou, tā tātou e fāriʻi nei tā tātou manihini i teie nei pō. Ernest, ʻia ora na i te fārereiraʻa. ʻIa ora na Mata, ʻia ora na ʻoutou e mātaʻitaʻi nei te faʻanahoraʻa Tino TV. E aha te huru tā tāua faʻanahoraʻa Téléthon nō teie matahiti? E ʻite mai ʻoe Mata, ʻua tupu maitaʻi, inaha ʻua haʻamata aʻena i te mea, te hopeʻa hepetoma, hopeʻa hepetoma i maʻiri aʻe nei, tā tātou i rātere mai. Nā roto ia teie hoʻohoʻoraʻa piriaro, e te tahi mau ʻōpuaraʻa i ravehia nā, i roto i te mau fare haʻapiʻiraʻa, fare haʻapiʻiraʻa tuarua nui ānei, nō te Diadème, ʻaore rā nō Taiʻarapu Nui, e te hōʻē faʻanahoraʻa i roto i te mau fare haʻapiʻiraʻa tuatahi i ravehia, e nehenehe e faʻaʻitehia te faʻaʻiteraʻa nō Moʻorea, faʻaʻite Moʻorea, i ravehia e te mau tamariʻi, e nā niʻa i te pereʻoʻo tātaʻahi, e ʻua huihui rātou te moni, e tino moni maitaʻi roa tei roaʻa mai. E, te mau matahiti atoʻa, Ernest, mea tauturu tō tāua nūnaʻa, terā faʻanahoraʻa huihui te faufaʻa, ʻia roaʻa mai te moni, nō te rapaʻauraʻa hoʻi, e tūraʻi i te mau māʻimiraʻa. E nehenehe parau e, mea hōroʻa, mea hōroʻa, teie nei, ʻua ʻite tātou, tei roto tātou i te hōʻē tau fifi, i te pae ʻau nō te oraraʻa, terā rā nei te mea tāʻu e nehenehe parau mea hōroʻa, te mea tā rātou e nehenehe hōroʻa, mea hōroʻa rātou. Tāʻu i parau aʻenei, ʻua hope terā faʻanahoraʻa nā roto i te niuniu paraparau, tē vai ra teie nei faʻanahoraʻa nā ʻoutou i niʻa i te natirara, ʻānāvai, mea nāhea mai te mea hinaʻaro e tauturu? Tē vai ra teie rāveʻa ʻāpī tā mātou i haʻamau, ʻoia hoʻi, te hōroʻaraʻa te moni nā roto i te rāveʻa natirara, e te ʻānāvai, Fondation ʻĀnāvai, nā ʻoutou paʻi ia e patapata atu, Fondation ʻĀnāvai, e nehenehe tā ʻoutou e hōroʻa te hōʻē tino moni, nā roto i te rāveʻa ʻāpī, e te roaraʻa i te ʻāvaʻe nō Tītema. Teie nei te faufaʻa e roaʻa mai, mai terā hoʻi tā tāua e pōparau ra, nō te tautururaʻa i te mau māʻimiraʻa, e aha te faʻanahoraʻa o te mau māʻimiraʻa i teie taime nei, farāni ānei, ʻaore rā, i roto i te hiʻoraʻa ʻāmui. Nehenehe tāua parau e ʻua nuʻu, ʻua nuʻu te mau māʻimimiraʻa, roto i te pū māʻimimiraʻa Généthon, i te fenua farāni, e mea rahi te mau rāveʻa ʻāpī tei ʻitehia, i niʻa i te parau nō te rapaʻauraʻa te mau tamariʻi, e teie matahiti ʻua ʻitehia te hōʻē rāveʻa, i te fānauraʻa hoʻi te mau tamariʻi, ʻua ravehia te tahi mau tītorotororaʻa, e ʻia ʻitehia mai te peu ʻua raʻehia te tahi mau, te mau tamariʻi i te mau maʻi varavara, e ʻua rapaʻauhia te tahi mau tamariʻi tō rātou fānauraʻa, e ʻua roaʻa, ʻua roaʻa. Teie nei hau te 3 mirioni, e rāveʻahia terā faito moni ʻoutou i teie matahiti? Terā e tō mātou fā, tāpapa te tino moni tei roaʻahia i te matahiti i maʻiri aʻe nei, mai te peu e hau atu, mea hau atu ra, mea hau atu ia. Ernest, māuruuru maitaʻi i te ʻāmuiraʻa mai, māuruuru nō terā mau tātararaʻa, ʻaita atu e poroʻi. ʻOia hoʻi, e hinaʻaro nei e haʻamāuruuru maitaʻi i te mau taʻata atoʻa tei hōroʻa te moni, e te tauturu mai, te tauturu pāpū mai iā mātou. Māuruuru maitaʻi i te fārereiraʻa i teie pō. Māuruuru maitaʻi. Terā hoʻi mā, haere roa tātou i teie nei hōtēra e vai ra i raro noa atu ia Taraʻa, i ʻArue, teie hoʻi ia Tattoo Fest 2024, 54 reira feiā tatau, tē vai atoʻa ra te mau manihini nō te ara mai, faʻanahoraʻa mai roto mai iā ʻĀina Tatau e ʻo Tahiti Inc, Terā mai ia te mau tātararaʻa i te mau hōhoʻa tāvirihia mai, Oreano Teifau. E hoʻi te tumu, mā te haʻafaufaʻa i te tatau i faʻaora-faʻahou-hia e Tāvana Salmon. Tumu parau o teie fārereiraʻa nā feiā tatau e 44, 47 o rātou e tatau nei mā te faʻaʻohipa i te mātini, e hitu i te tatau tupuna. Mea faufaʻa roa nō mātou, mātou tē rave nei te ʻohipa tatau, nā mua roa, nō te faʻaʻiteʻiteraʻa atu tā mātou ʻite, tā mātou ʻohipa, e te mahana, e rāveʻa e terā nō te faʻaʻiteraʻa pauroa tō te ao tāʻatoʻa, te mau feiā tē hiʻo mai ra ia tātou. Toru tuhaʻa o te tataʻuraʻa i niʻa i te tino o te taʻata, te ʻereʻere paʻo, e te tatau nō teie tau. ʻUa tuʻu vau i te mau taipe, nō tōna ia ʻutuāfare fētiʻi, tōna vahine, e tōna e toru tamariʻi i roto ʻō. Terā tāʻu i tuʻu i roto, e mau taipe nō te pāruru iāna atoʻa ʻō. Tataʻuraʻa tatau e hope i te monirē nei, nā roto i te ʻōpereraʻa rē, Marite, Taiwan, Tanata, Tonga, Paniora ʻo Farāni, tei ʻāmui atoʻa mai nō teie fārereiraʻa. Terā mai, vaiiho tātou i te ʻoire nō ʻAru e haere tātou i Faʻaʻā i roto i teie nei tataʻuraʻa o te tuhaʻa hopeʻa o te SIVA Ahi Tahiti, i roto hoʻi i teie nei tataʻuraʻa tuhaʻa hopeʻa, e toru taʻata i te pupu, e rahiraʻa pupu nō teie pō, e toru atoʻa ia. Fāriʻi roa mai tātou nā roto i te mau rāveʻa hoʻi o teie nei tau tā tātou manihini, ʻoia hoʻi ia Léon Teaʻi, peretiteni teie o teie nei fare haʻapiʻiraʻa o te Tamaahi, tā tātou ia e fāriʻi mai i te reira. Léon, ʻia ora na i tō tāua fārereiraʻa i teie pō, tāʻu uiraʻa ia ʻoe, ʻua ineine ānei tā tātou mau ʻaito? E, ʻia ora na, Mata, māuruuru maitaʻi i te faʻaroʻoraʻa mai ia mea, e, te haereraʻa mai e ʻāpururu. E, ʻaita, mea maitaʻi roa tā tātou, mai tā ʻoe hoʻi i ʻō mai i muri ia mātou, ia au nei, e, teie mau ʻaito, mea ineine maitaʻi, mea ineine pāpū maitaʻi, te reira ia Mata. Te pae o tā tātou mau pupu nō te fenua nei, tā tātou hoʻi mau taureʻareʻa, i roto hoʻi i teie nei tuhaʻa hopeʻa, e aha tā ʻoe hiʻoraʻa ia rātou? ʻAita, mea maitaʻi roa tā ʻoe hiʻo mai i muri mai ia au, ʻo mea hau kē ā mau ʻai teie mea ra tāna te mea faʻanahoraʻa, e mea maitaʻi roa tā tātou mau taureʻareʻa, tāʻu parau ia ʻoe nei, e manuia mai teie pō. Te reira ia. E fifi tā te tōmite hiʻopoʻa, teie feiā tataʻu ra, e toru tuhaʻa, e toru rātou i te pupu hōʻē. E, nehenehe parau e fifi riʻi hoʻi ia tō tātou mau rēfiri, nō te tātuhaʻaraʻa te mau rē. Mea, ʻia rave haʻapeʻapeʻa, teie e toru tō rātou reʻareʻa, mea ineine mai rātou, mea ineine mai te rātou nō te māʻitiraʻa ʻaito hoʻi nō teie nei tā tātou. Io, tāʻu uiraʻa hopeʻa ia ʻoe, terā mau ʻaito e matara mai, e haere rātou i hea i teie matahiti i muri nei, e ō rātou i roto i terā mau tataʻuraʻa rarahi, fenua Vaihia nei, ʻaore rā, i roto ia Pātitifā? E, ʻoia mau Mata, parau maitaʻi roa te reira tā ʻoe e parau mai ra, nō te mea taʻata rē e teie nei pō, parauhia e SIVA Afi, e nehenehe ʻōna e reva atu e te fenua Vaihi, teie matahiti i mua. Tā ʻoe ia, tā tātou e faʻahiahia nei e manuia nei mai tā tātou mau tamariʻi. Io, māuruuru maitaʻi e tātou e poroʻiraʻa mai ʻō nei, faʻaitoito i roto i tā tātou tāpura ʻohipa, māuruuru maitaʻi i te fārereiraʻa. Terā homa, i roto na tātou i te tuhaʻa o te faufaʻa tumu, haere tātou i te fare Tauhiti Nui, ʻua oti teie nei tataʻuraʻa o te mau pupu nō te ara mai nō te hura tapairu manihini, 12 rahiraʻa mau pupu tataʻu, 10 hoʻi nō te tuhaʻa o te mea hura manihini e piti nō te tapairu manihini, ʻaita hōʻē ʻaere i hōroʻahia i nā pō nei nō te tuhaʻa tapairu manihini, i teie rā matahiti nei, nō te tuhaʻa ra o te mea hura manihini, Manava Polynesian Studio, pupu nō Mexico teie i te tiʻaraʻa mātāmua te Ahonui, e pupu Marite teie i te tiʻaraʻa piti, ʻo Tiare Tahiti nō Mexico i te tiʻaraʻa toru, te mau hōhoʻa ia o tā tātou e ʻite mai ra, te pupu ia o tei rē mai i teie matahiti. Haere tātou i ʻEmeo, hou tātou ʻa taʻa ʻē atu e hiʻo mai tātou i te faʻaineineraʻa mai roto mai i teie nei tāʻatiraʻa Tuahine Spearfishing, ʻua hōroʻa ʻoia i te tahi tau haʻapiʻipiʻiraʻa faʻaineineraʻa, te faufaʻa, tei niʻa hoʻi i te ārairaʻa i te feiā tautai nā raro i te moana, ʻia fifi noa atu rātou, haʻapāpūraʻa huru atu, Rarahu Mahaʻa. Faʻaineine maitaʻi hou ʻua haere ai e tautai nā raro i te moana, rave rahi taʻata tautai nō Moʻorea e haere pinepine nei, teie rā, e ʻere te taʻatoʻaraʻa o rātou tei ʻite i te mau rāveʻa ārairaʻa. suis venu à la formation, en fin de compte, ben, pour connaître avant tout. ʻUa haere mai au i roto i teie tau haʻapiʻipiʻiraʻa, nō te ʻite pāpū te parau nō te ārei. I teie mahana, tē hinaʻaro nei au e haʻapāpū teie tuhaʻa, inaha mā ʻua tamaiti teie e taiā nei. E tano atoʻa ia vau e ʻāpō te mau haʻapiʻiraʻa, ʻia fifi anaʻe hōʻē taʻata i te taime e ʻōpua ai ʻoia. Hōʻē hepetoma teie mau haʻapiʻiraʻa a Onyx Le Bihan, tītauhia i te feiā taiʻa i te faʻatura i te moana, e hau ʻa haere atu ai e taiʻa e hiʻo atoʻa i te huru o te reva, mā te faʻaineine maitaʻi i tō rātou tino. Il faut préparer sa session de pêche. E tiʻa ia ʻoe e faʻaineine maitaʻi tō ʻoe tino, inaha e hōpū hohonu teie, e tē vai ra ihoā te tau, ʻia au hoʻi ia i te feiā e tautai nei, i roto i terā ārea e 2 ʻaore rā e 6 hora, e tē vai ra te tahi tuhaʻa e tano e faʻatura atoʻa i roto i te moana, ʻino maitaʻi atoʻa te pape, terā te tahi fifi o tā te taʻata e ʻore nei e haʻapaʻo, inaha teie atoʻa te tahi tumu i rahi mai ai te parau nō te topatari. Voilà, le but, c'est vraiment de se retrouver. ʻOia te fā, ʻia faʻaineine maitaʻi ia rātou, tae anaʻe i te taime e haere ai rātou e taiʻa nā raro, ʻia tupu noa atu te tahi fifi, e ʻite ia rātou nāhea i te tauturu te taʻata tei topa i roto i te fifi. Mise en pied ou bien même un peu plus profond. Te faʻaineineraʻa pāpū i te pae tahatai, mai te hutiraʻa aho, e tae atu i te faʻaoraraʻa, ʻia fifi noa atu te taʻata taiʻa, te pupuhi e te māʻitiraʻa i te iʻa e tano, teie tau haʻapiʻiraʻa tei hope nā roto i te hōʻē tāmāʻaraʻa, ʻia au i te mau ʻīnaʻi o te moana, i tautaihia e rātou. Rā mai Homa, nā teie atoʻa tumu parau i ʻōpani roa i tā tātou nei veʻa Tahiti, faʻaineinehia mai te taʻatoʻaraʻa o te mau pāpaʻi i roto maʻa te miti, tā tātou mau parau i ʻāpī nā roto i te reo farāni, haʻapaʻohia mai ra Rahau Mahaʻa, ananahi, tātou e fārerei faʻahou atu ai, maitaʻi, pārahi, e ʻia ora. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.